Пӗри хӗвел вӑй-хӑватне усӑ курма, тепри этемӗн нерв тытӑмне сыватма пулӑшмалла. Кванториум технопаркри проектсем тӗнче шайӗнче палӑрнӑ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗнче ҫӗнсе илнӗ пӗр миллион тенке ҫамрӑк инженерсем проект аталанӑвне хывма шутлаҫҫӗ. Для начала следует доделать наше устройство, а после находить связи, общение, которые и сейчас все находятся, чтобы продвигать наш проект. Влад Александров Кванториада ӑмӑртӑвӗн ҫӗнтерӳҫисенчен пӗри. Хӑйӗн юлташӗсемпе вӑл ӑслӑ энергетика уйрӑмра палӑрнӑ. Проект энергоресурспа перекетлӗн усӑ курма пулӑшать. Вӗсем шутласа кӑларнӑ хатӗр энергие 20% таран чакарма май парать. Хӗвелтен, ҫилтен, водородран илнӗ хӑватпа нумай хваттерлӗ ҫуртсене те, ялти пӳртсене те ҫутӑпа тивӗҫтерме пулать-мӗн. Чи пахи вара ку меслет ҫут ҫанталӑка та, ҫынсене те сиен кӳмест. Влад евӗр ҫивӗч тӑнлӑ ӑстасем технопаркра татах та пур. Вӗсенчен пӗри – Савва Марьин. Вӑл шутласа кӑларнӑ хатӗр тӗп нерв тытӑмӗ чирленӗ хыҫҫӑн ӑна сыватма пулӑшӗ. Пит-куҫ шӑнӑрсем выляма пӑрахсан е сисӗм-туйӑм чаксан ҫӗнӗ хатӗр ҫынна вӑй кӗртмелле. Чӑваш Енри ҫамрӑк инженерсем хӑйсен пӗлӗвне анлӑлатса, ӑсталӑхне туптасах тӑраҫҫӗ. Малалли пурнӑҫа та ачасем ҫак профессипе ҫыхӑнтарас ӗмӗтлӗ. Ҫӗнтерӳшӗн тивӗҫнӗ нухрата вара услам ӗҫӗ пуҫлама та хывас теҫҫӗ ҫамрӑк инженерсем.